dam cio hna maw? 2025 Biangreik thlep ni riat zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭhabor ka si. CNA nih Matupi peng ah fimcawnnak i an hman dingmi cauk thilri pawl an tlai lo. Sualphawtnak sawh a si. Chinram cozah chungtel a simi Chin National Army CNA nih Chinram Matupi peng Leivang khua ah tualchung mi nih fimcawnnak i an hman dingmi cauk le thilri pawl an tlaih dih. Thawngpang a lengmi cu a dik lomi sualphawtnak sawsawh a si kong CDF Matupi Brigade 2 in ṭuanvo ngeitu nih a chim. May ni ruk ni ah khan social media cahmai cheukhat ah Matupi peng fimcawnnak zung nih sianginn ah an cawn dingmi cauk le fimcawnnak ah an hman dingmi thilri pawl cu Mizoram ramkulh in mawṭaw pali nih a rak phurh i Matupi peng Leivang khua um Chegei ah CNA nih an tlaih tiah an langhter. Cu pinah ralzaam siangngakchia hna caah a biapi tukmi fimcawnnak kong he aa pehtlaimi thilri pawl zong ruahpi nih a sungh caah an i rawk dih tiah social media cahmai cheukhat ahcun hmuh chih a si. Hi kong he pehtlai in CDF Matupi Brigade in ṭuanvo ngeitu nih cun Leivang khua um Chegei ahhin chekhlatnak cu kan tuah ko hna. Sianginn ah cawn dingmi cauk tu cu pakhat hmanh aa tel lo nain caṭialnak cauk, Chin Brother phuchuahmi chapter pawl le ICNCC logo pawl cu kan hmuh. Cu zong cu kan tlaih si loin chikkhat te kan fimpiak chung hna. A caan a phak tikah kan pek ṭhan ko hna lai tiah VOC ah a chim. Atu bantuk in chekhlatnak kan tuahnak ahhin Chin National Army CNA aa pehtlai lo. Ṭuanvo ngeitu hna nih kan chekhlat dih hnu ah kan pek ṭhan ko hna lai tiah Chinram cozah chungtel a simi CDF Matupi Brigade 2 in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Matupi khuapi tualchungmi pakhat Lemyo tiva ah a paam. Chinram Matupi khuapi tualchungmi mino pakhat cu May ni ruk chun suimilam pakhat le cheu tluk ah khan Matupi pawng i a ummi Lemyo tiva ah a paam tiah tualchungmi nih an chim. Ti ah a paammi mino pakhat cu Matupi khuapi Langvan sang ah khuasami Pu Val Deu le Pi Cang Tawng hna i an fapa Salai Htwe Naing kum 18 a si. Chuahpi unau pali an si i amah hi upa bik a si tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Biakinn caah mawṭaw in lung kan phur i khuachung ah lung cu an tlunpi hmasa. Mawṭaw a rat in thisen phur rih ding a si caah tiva in kan hngak hna i ti kan i lio pah hna. A thuhnak lei a kal caah a tla i atu bantuk in a nunnak a liam hi a si. Kan lakah hin ti a thiammi kan um lo caah tiva i a kalmi minung pakhat bawmh kan va hal i a rannak in a zuanhnawh ko nain a nunnak a rak liam cang tiah tiva i a kal vemi pakhat nih a chim. A nunnak a liammi Salai Htwe hi a ngakchiat lio tein Yangon khuapi um ngakṭah sianginn pakhat ah fimcawngmi a si i Matupi khuapi a rak tlunnak hi thlakhat hrawng lawng a si rih tiah theih a si. Mizoram ah aa dormi Chin ralzaam 40 leng cu chungtlik le raifanh in an zaw. India Mizoram ramkulh Saiha pengkomh Khekhung khua ah Chinram Paletwa peng kahdohnak ruangah aa dormi Chin ralzaam 40 leng cu chungtlik le raifanh in an zaw hna i zawral in bawmhchanh an herh kong ralzaam hna nih an chim. Khekhung khua ralzaam camp ah aa dormi Paletwa peng ralzaam hna chungin a derthawm deuhmi hna cu chungtlik le raifanh in an zaw hna. A zawmi hna hi ngakchia le kum upa deuhmi an si hna i minung 40 leng an si. Vitamin an chambau hna i an thisen an niam. Sii-ai a tlamtlin lo ruangah le i thlopbul man a fah chin lengmang caah ṭha tein an i thlopbul kho hna lo i a karh chin lengmang sual lai tiah kan lungre a thei ngaingai. Thihlonak tiang a chuak sual lai ti kan phang ngaingai ko tiah Paletwa ralzaam le ngandamnak kong a theimi hna nih an chim. Rianṭuan ding a um lo ruangah tangka kan ngei hna lo i sii-ai kan i zalh kho ti hna lo. Sii voikhat kan i chunh ah India tangka in a tlawm bik thongli thongnga kan dih. Sii-ai in kan i thlopbul khawh ti lo ruangah zawtnak hi a karh chin lengmang. Cucaah a rannak in sii-ai bawmhchanh kan herh ko tiah. Palawa ralzaam hna nih Palawa peng hrambun thawngzamhnak ah an chim. Saiha pengkomh Khekhum khua ralzaam camp ah hin Palawa peng ralzaam chungkhar 139 an um i pa 250 le nu 275 tiin an dihlak fonh minung 525 an si kong Palawa ralzaam hna sinin theih a si. Nih an tlaihhremmi Chinnu pakhat tal in thlakhat chungah sac kahdohnak ruangah nu 50 nih hliam an tuar i nu 70 leng an nunnak a liam. Rakhine ralkap AA nih an tlaihhremmi Chinnu pakhat tal in April nikhat in ni 30 tiang thlakhat chung lawngah sac ralkap kahdohnak ruangah tualchungmi nu 50 nih hliamhma an tuar i nu 71 an nunnak a liam kong Burmese Women Union BWU nih ni 7 ah thawng an thanh. A luancia May 28 ah khan Myanmar ram ah a fak ngaimi lihnihnak a chuah hnu in dothlennak hriamtlai phu hna le sac ralkap nih lihninh ruang hartongmi hna chanchuah rian pehzulh in an kalpi khawh nakhnga caan karlak chung kahdohnak ngol chung ding in thawng an thanh nain sac ralkap nih sualnak ngei lo tualchungmi hna cungah Timhciammam tein kahdohnak pehzulh in an tuah. April thlakhat chung lawngah hin sac ralkap nih cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah nu 59 an nunnak a liam i hriamngan kahdohnak an tuahmi ruangah nu pasarih an nunnak an liam. Cun timhciammam tein thahnawnnak an tuahmi ruangah nu panga an nunnak a liam. Nunnak liammi nu 71 lakah hin Kum 18 tang ngakchia 33 zong an i tel tiah PWU nih an langhter. Cu pinah sac ralkap nih cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah hin tualchungmi nu 40 nih hliamhma an tuar i hriamngan kahdohnak an tuahmi ruangah nu panga, leiphummi bom lamhsual ruangah nu pali le Rakhine ralkap AA nih an tlaihhremmi Palawa peng tualchungmi nu pakhat tiin An dihlak fonh minung 50 nih hliamhma an tuar tiah Burmese Women Union BWU nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Rakhine ramkulh Minpia peng ah kum 9 ngakchia nu pakhat tlaihhrem hnu ah thah a tong. Rakhine ramkulh Minpia peng Tapio khua ah May ni 6 ah khan kum 9 leng a si rihmi nu ngakchia pakhat cu a dang khua i pa pakhat nih a tlaihhrem hnu ah a thah kong Rakhine hrambunh thawngzamhnak tamter. Tlaihhrem a tongmi ngakchia hi Dosa Ezi fanu a si. Kamyaye cun tualchung i mino pakhat Mang nih a tlaihhrem thah i thingkung ah hri in thlai tiah tualchung mi nih an chim. Mino a simi Mang timi pa hi tualnuam a si rihmi Nungakchia pakhat cu a tlaihhrem i cu hnu ah zohchia ngai in a thah. A tlaihhrem hnu ah fung in a lu ah a tuk, a sawh i a thah. Cun a takpum ah hin tukvelhnak hma pawl hmuh a si. Cu hnu ah a ruak cu hri in thingkung ah a thlai. Minung lungthin a keng lomi tuahsernak a si, tiah Phapiu khua tualchungmi pakhat nih a chim. Nungakchia pakhat a tlaihhrem hnu ah a thattu Mah Miatan cu Rakhine ralkap AA nih an tlaih cang i dantatnak pek ding in chekhlat cuahmah lio a si caah nunnak liammi nu ngakchia i a min zong social media ah langhter rih lo ding in AA nih an kham. Minpia peng hi Rakhine ralkap AA nih an hung hngakmi a si i kumtling lo nu ngakchia nih tlaihhrem an ton lengmang nak hmunram pakhat zong a si tiah Rakhine hrangbun thawngzamhnak nih cun an langhter. A liamcia 2023 kum zongah khan Minpia khuapi um sang pakhat ah kum 33 hrawng a simi nu ngakchia pakhat cu a pa nih a tlaihhrem caah pawngkam mi nih an report i AA nih an tlaih nain a zaam i a luat thai tiah theih a si. Khuapi um Sangwin zudawr ah a ei ding liomi sac kuttang Pyusawṭhi pathum an fimhlawm hna. Tanintari ramṭhen Palaw khuapi i a ummi Sangwin zudawr ah a ding ei liomi sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pathum cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna i an pathum ning in an thih kong Meh pengkomh Battalion 1 nih May ni 7 ah thawng an thanh. May ni 6 zanlei suimilam panga le cheu tluk ah Palaw khuapi number 2 sang i a ummi Sang zudawr ah a ding ei liomi sac ralkap kuttang Pyusawṭhi hruaitu Kalan nih Pyusawṭhi hruaitu Cawturah le Pyusawṭhi Tannaing cu Meh pengkomh Battalion 1 le Pakapha tlangṭi phu hna nih an kah hna i an pathum ning in an thi tiah theih si. A thimi Pyusawṭhi pathum hi tualchungmi hna ṭhihphaih in tangka hal, tlaihkhih chegei ah tangka hal le hramhram in sac ralkap tlakter dingah tlaihkhihnak a tuahtu zong an si pinah Palaw peng chung kahdohnak ah tualchungmi hna innlo a hrawk i khangtu zong ah aa telmi an si tiah Meh pengkomh Battalion 1 nih thawng an thanhmi ah an langhter. Mandalay khuapi Tada-U vanlawng bual ah a kangmi MNA vanlawng cu brake a linh tuk ruangah a si. Mandalay khuapi Tada-U vanlawng bual in Yangon khuapi lei ah zawn aa timmi Myanmar National Airlines MNA vanlawng cu a brake a linh tuk ruangah a kangmi a si, tiah MNA Airlines nih May ni 7 ah thawng an thanh. Myanmar National Airlines MNA vanlawng UB 812 hi May ni 6 zanlei suimilam 6 le cheu ah khan Mandalay Tada-U vanlawng bual in Yangon khuapi lei a zuan hlan deuh ah a brake a linh tuk ruangah a kang i kehlei taya a puak. A kangmi mei cu caan a rauh hlan i an phalh khawh ruangah aa citmi khualtlawng hna le vanlawng chung i rianṭuantu hna chungin hliamhma tuarmi an um hraw lo, tiah MNA airline nih a langhter. Atu bantukin a kangmi vanlawng aa citmi khualtlawng hna cu MNA airline nih ngaihthiam an hal hna. Myanmar National Airlines MNA hi sac ralkap uknak tangah a ummi a si i an tangka luhnak pakhat zong a si, tiah Connect Burma nih a langhter. May ni 6 zan i Yangon lihninh ah khan leng a chuakmi mino cheukhat sac nih an rawt hna. Yangon ramṭhen Yangon khuapi ah May ni 6 zan ah khan lihninhnak a chuak ṭhan i lam cungah a chuakmi mino cheukhat cu sac ralkap nih hramhram in an tlaih hna i ralkap tlakter dingah an rawt hna kong tlaih a tongmi mino cheukhat i an hawile nih an chim. May ni 6 zan suimilam 10:55 tluk ah Yangon ramṭhen Hlegu peng Zayakung ah Richter scale 3.7 a ṭhawngmi thazaang le a fak tuk lem lomi lihninhnak a chuak ṭhan ruangah Yangon khuapi um tualchungmi a tam deuh cu innchung in lam ah an chuak hna tiah theih a si. Cu lihninh ruangah cun Yangon ramṭhen Hlaing peng number 1 sang i a ummi tualchungmi hna cu thinphang in an um i innchung in lam ah an zaam hna. Lihninh ruangah tualchungmi lungrethei in lamcung i an chuahmi cu caanṭha ah rak i lak in Hlaing peng number 1 sangbawi sac ralkap cheukhat le an ṭuanṭi hawi pawl nih mino pakhat an tlaih tiah theih a si. Ruang i tangah an tum hna lioah sangbawipa nih cun sac ralkap ah na tlak hau tiin mino pakhat cu a tlaih. Mino dang pawl zong hrial awk nan ṭha lo. A caan phanh in ralkap ah nan tla dih lai tiin a au pah tiah tlaih a tongmi mino pakhat i a hawipa nih a chim. Atu hrawng cu Yangon ramṭhen chungah sac ralkap an kuttang palik le khuabawi pawl nih khualtlung cazin an check i mino cheukhat an tlaih hna. Zan ah sac ralkap le an kuttang palik pawl an i chok i mino an tlaih lengmang hna. Zan ah lam i aa chokmi le rianṭuannak hmun in a ṭinmi mino hna cu sac ralkap an kuttang palik, Pyusawṭhi le sangbawi pawl nih ralkap tlakter dingah hramhram in an tlaih hna tiah Yangon khuapi hrambun thawngzamhnak nih an langhter. Thawngzia Kawlum in sac pathum hriamnam he mipi sinah an i fonh. Sac ralkap i Angzia Kawlum in sac ralkap chungtel pathum cu hriamnam he NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi PDF strategy 31 sinah an i fonh tiah May ni 7 ah thawng an thanh. Angzia Kawlum in sac ralkap chungtel pathum cu a luancia April ni 30 ah khan meithal zun khat, kuanfang 390 le kuanbawm paruk he PDF strategy 31 in humhimnak a latu hna sinah an i fonh. Cu chungah meithal aa put chihmi sac ralkap pakhat cu sing 30 laksawng kan pek i a dang pahnih cu sing nga veve kan pek hna. Kan sinah sac ralkap pathum an rak i fonh lio hi lihninh ruangah tualchungmi nih kokek puicim an ton lio caan a si caah atu lawngah thawng kan rak thanhnak hi a si, tiah NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi PDF Strategy 31 nih thawng an thanhmi ahcun an langhter chih. Um khuate pahnih sac nih an luhhnawh i inn 30 leng ciam dihlak in an khangh. Magway ramṭhen Myaing peng, Nichito khua le Paupingkai khua cu sac ralkap nih an luhhnawh i an khangh caah inn 39 a ciam kong le tualchung mi hna thilri pawl zong an fir kong tualchung hriamtlai phu MVP Revolution Force nih May ni 7 ah thawng an thanh. A luancia May ni 2 ni thawk in Pakhoku hrambun Division 101 in rallam sial ah a chuakmi sac ralkap pawl cu Myaing peng Litang khua, Ticu khua le Paupingkai khua ah umhmun an khuar i tualchung mi hna thilri pawl an firpiak hna pinah an innlo pawl zong an khanghpiak hna tiah theih a si. Letang khua, Ticu khua le Paupingkai khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl nih hin tualchung mi hna an thilri pawl an firpiak hna pinah an innlo an khanghpiak hna i Ticu khua ah umnak inn paruk le Paupingkai khua ah umnak inn 33 tiin a dihlak fawn inn 39 a ciam dih. Cun khuachung i umhmun an khuar lio ahhin tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna i sac ralkap pawl nih an zuatmi saṭil, caw, vok le ar pawl zong an thahpiak hna i an ei hna. Cu hnu ah May ni 7 ah khan Pakhoku khuapi lei ah an kir ṭhan tiah tualchung hriamtlai phu MVP Revolution Force nih thawng an thanhmi ahcun an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe an kan tuahpiak cio ding in kan in sawm. Roling len.